Oke guys, ikut aku nengok pohon, kayaknya ada tumbang semalam tuh. Soalnya semalam tuh hujan deras sama angin kencang. Jadi semalam tuh kayak ada pohon tumbang gitu di belakang rumah. Jadi karena semalam hujan sama anginnya lumayan kencang, jadi takut keluar. Nih udah pagi, jadi yuk kita tengok belakang rumah, kayaknya memang ada pohon tumbang dia, soalnya suaranya tuh kencang semalam. Oke, yuk ikut gue, kita tengok pohon, kayaknya ada yang tumbang. Yuk, let's go. Nih belakang rumah ada pohon pisang tuh, udah berapa kali lah berbuah gitu. Nih juga ada yang baru berbuah pohon pisangnya guys, adalah lumayan punya sendiri. Oh iya tuh kan, beneran ada pohon karet yang tumbang. Aduh, nimpak pohon sawit juga tuh. Mana pohon sawitnya baru mau hijau daunnya pula. Tuh kan, pohon karetnya tumbang guys. Tuh, ampun dah. Pantasan kayak suara ada yang krek gitu, tapi kok kuat benar. Tapi di mana? Mau keluar takut karena pas hujan juga, terus anginnya kenceng juga kan. Tapi penasaran, rupanya pas pagi-pagi tengokin beginilah ceritanya. Tapi hujannya sebenarnya tuh enggak terlalu deras semalam guys. Yang deras itu yang deras pula anginnya sih yang kencang, sampai pintu tuh sama jendela tuh bunyinya tuh kuat banget. Oke guys, sampai di sini dulu. Dah.